Joshua bung somle pasari na khothang Manase ho chantur tin Manase thla te chanpual chu heng hiani ani chu Josepha fatir khania gili tapa Manase fatir makirai ro chu indomi ni wangin gili le basan ram chuaneya tin chanpual chu Manase thla te dang zong zong tan an chung ko zerzelinani abia zera thla te tante heleka thla te tante asriela thla te tante sekema thla te tante hefera thla te tante semida thla te tante chung te chu an chung ko zerzela Josepha fapa Manase thla mi pa te chu anni Manase fa makira chumi fa gilita chumi fa hefera chumi fa zelofe hadai ro chuan fapa nei lovin fanu hlir aneni chunga fanu mingte chu malai te novai te hoklai te milkai te tirzai te ni tin puithiam Eliezer ma le nuna fapa Joshua ma le milian hote ma an vakala kan unau te zinga hian chanpual min pe ve turin lalpan mosia khathua pe ni tin an soya chuti chon lalpa thu pe gangin an pa unau te zinga chon chanpual ape ve ta a Jordan ralami gili le basan ram tiam lovin Manase chanpuala mun so matluwa Manase fanu te chona fapa te zinga chanpual an nei ve wang ani tin gili ram chu Manase fapadang te chuanan changa tin Manase ram ri chu sekem chaklam om asera tanga mik methat thlengin ani tin ram ri chu dinglam panga en tapua mi teom na thlengina kala tapua ram chu Manase tani a Manase ram ri depa tapua ero chu Ephraim thla te tani tin ram ri chu kana luite ya luite chimlam panga chuana chuk thla a chung khopui te chu Manase khopui te zingami Ephraim ta ani Manase ram ri chu tuifin ria ta chuaka chimlam pang chu Ephraim ta ni a mar lampang chu Manase ta ni a tuifin ria chu aram ri ani marlama chuan a ser thlengin avania chaklama chuan Isakar thlengin a han ni a Isakar le aser rama chuan Manase an Betsan le a chevel khuate Iplim le a chevel khuate Dora omte le a chevel khuate Endora omte le chevel khuate Tanaka omle a chevel khuate Megiddoa omte le a chevel khuate Zokhosang pathum te chu aneya nima sela Manase thla te chuan chung khopuyom te chu an hnot chuak theilova kanan mi te chu chung rama chuan anom luitlat maya tin heti hi nia Israel thla te chuan lo chak tak tial china chuan kanan ho te chu hnathoka royatan anom tira an hnot chuak fai vek talo Ephraim le khothlang Manase hovin ram mandil bel tin Josepha thla ten Joshua hena engti ziange moni ro chun tur chan pual mun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tamte lul nen lalpa lain tun thlengin malmin som na sa hle mai sinen tinan soya tin Joshua nan hena in tamanu peri so tele refim ho ram ngo te ki inom nan han thiat ta cheu Ephraim tlang ram hi intana chep luat tuk si chuan ati a tin Josepha thla te chuan tlang ram hi kan ta na tok lo ani phairama kanan ho cheng zong zong Betsan le khopuyom te le Jezreel roma om te hian thir to lai liran nei theu bi ka antia tin Josepha chung te Ephraim le Manase thla te hena chuan in tam hle a chak point chak boka chuti chuan chan khat chau zong in nei lowang chu tlang ram khi in tan niang miang ram ngo ma ni sela in thia tanga aram chin zong chuin ta ni donia kanan ho te chuan thir to lai lir te nein chakle ma sela in la hnot chuak don ani tin soya bung som le pariat na ram la bang simdan tin Israel thla mi pui ho te zong zong chu silo khuwa anin khom chiama chuta chuan in biak na puanin an zara ram chuan thu hnuaya lom ta a tin Israel thla te zinga chuan an chan pual la semvelo nam sari an loma ti chuan Joshua Israel thla te hena chuan lalpain thla tu te pathian in alo pek to cheuram hi engchen nge lu lovain lamuan don le namsang theva mi pathum zel in thlang chuak ula
an ni chu kalo tiranga an ni chuan thokanga ram chuan wafanganga an chan pual tok turang theuh zelin an waziakanga tin ka hnena an lo kir le ang tin mun saria an then photanga zuda ho chu chimlama an chan puala an omanga tin Josepha chung te chu marlama an chan puala an omang ram chu mun saria wa thenula chumi ziak chumiron peng cheu ti chuan heta hian lalpa kan pathian ma thum kalo vor sakang cheu Levi ho hi zongin inzinga hian chan vo an nei velova lalpa puithiam na hian chan puala ni sia tin gat ho te riu ben ho te le manase namzat ve te kha zongin Jordan ral chaklama khan an chan pual chu lalpa chiahlo mosian alo pek kha an lo chang to ati ki chuan chung mi te chuan thok chuak ta tin ram chanchin waziak chuak tu te chu zosuan ram chu wa fang ta ula ron ziak chuak ula kan hena ron thlen le ula heta silo khuwa hian lalpa ma thum kalo vor sakang cheu ti in thu a pe tin mi te chuan kala ram chuan wa fanga mun saria an thena le khabua a khuain an ziak chuaka ria mun silo a chuan zosuan henan kal le tin zosuan silo a chuan lalpa ma thum lo vor saka chuta chuan zosuan Israel thla te chu anin thenda nang zel chuan ram chu asem ta Benjamin ho chan tur tin thum vor chu Benjamin thla te hnam an chung ko zirzelin nan chunga atluta tin an ram richin chu Juda thla te le Josepha thla te in karani marlam pangan ram richin chu Jordan atangin ani ram ri chu Jericho sira marlam panga chhozela tin thlang lam pangan tlang rama a chhozela ram ri tomna chu bet aven thhalerani ram ri chu chutatang chuan lus lama lus chu bethel ani sira chim lampanga akal zela tin ram ri chu bet horon thlang ta chim lampanga tlang shula atarot adara achuka tin ram ri chu kal zela bet horon chim lampanga tlang bulatang chuan thlang lama chim lampanga kual pheya chu Kiryat Baal chu Kiryat Jearim ani Juda thla te khopuya topa chu thlang lampang ram chuani tin chim lampang ram chu Kiryat Jearim to patangin ani tin ram ri chu thlang lama achuaka neptoa lui tuya te chuan akal zela tin ram ri chu Refim marlam pangruama hinoma faparuam bula tlang mora chuan achuka Jebuso sira chim lampanga hinom ruama achuka en rogela achuka tin marlam zong in akala en semesa akala adumim chawna dep gelilota akala tin riu bena fapa bohana lunga achuka tin araba sir marlam panga kal zela araba achuka tin ramri chu bet hokla sir marlam panga akal zela tin ramri topna chu Jordan chim top tuifin riat al marli teng sola ani chu chimlam ramri ani Jordan chu chaklam pangaram richin ani chu ani Benjamin thla te an chung ko zirzela an chan pual ramina hual chung chu ti chuan Benjamin thla te an chung ko zir ang zela an khopui te chu Jericho te bet hokla te Emekezis te bet araba te Zemarim te Bethel te Avim te Para te Ofra te Kefaramoni te Ofni te Geba te khopui som le pahnia khoper tenen Gibeon te Rama te Berot te Mispe te Kefira te Moza te Rekem te Irpil te Tarala te Zela te Elef te Jebus te chu Jerusalemani Gibet te Kiryat te ni khopui som le pali a khoper tenen chu ni Benjamin thla te an chung ko zirzela an chan puala ruat chu bung som le pakuana Simeon ho chantur tin thum vor voin hina chu Simeon thla te nam chunga an chung ko zirzelina tlule ta an chan pual chu Juda thla te chan pual zinga atel veni an chan pual atlu te chu Seba emo te Molada te Hazar Sual te Bala te Eltolat te Bethul te Horma te Ziklak te Bet Markabot te Hazar Susa te
bet lebot te saruhen te khopui som le pathuma khoper tenen ain te rimon te ether te asan te khopui palia khoper tenen chung khopui vela khoper zong zong balat biar chimlam rama thlengin chung chuani simeona thlate naman chung ko zerzela an chanpuala ruat chu simeona thlate chanpual chu juda thlate chanjinga miani juda thlate chanpual chu antana zaw lutuksia chu wangin simeona thlate chanpual chu an chanjinga atel veni zebulun ho chantur tin thum vorvoi thumna chu zebulun thlate chunga an chung ko zerzelina tlule ta a tinan chanpual ramri chu sarit thlengin an ramri chu thlanglampanga marala thlengrakin akal zela dabeset an wathlenga joknim bula luite wathlenga tin sarita tangin saklampang ni chona lama kislot tabor ramri thlengina koi chowa daberata achuaka zafia achole tin chu ta tangchon saklampanga gat heferle et kazina akal zela nia lampanin rimona achuaka tin ramri chu marlama hana thona akwal pheile tin chuana chu iftail ruama ani katatatte na halal te simron te idala te Bethlehem te khopui somle pani akhoper tenen chung chuani zebuluna thlate an chung ko zerzela an chanpula ruat chu khopui tele akhoper te chu isakar ho chantur tin thum vorvoi li na chu isakara chunga isakara thlate chunga an chung ko zerzelina tlule ta tin an ramri chin chu jesril te kesulot te sunem te hafarim te sion te anaharat te rabit te kishon te ebes te remet te en ganim te en hadate bet pazes te thlengin tin ramri chuan tabor te sahazuma te bet semes te wathlenga ti chuan an ramri chuana chu jordan ani khopui somle paruka khoper tenen chung chuani isakara thla te nam chung ko zerzela an chanpuala ruat chu khopui tele akhoper te chu aser ho chantur tin thum vorvoi nga na chu asera thla te nam chunga an chung ko zerzelina tlule ta tin an ramri chin chu helkat te hali te beten te akshap te alamelek te amat te misal te ni thlanglampanga karmel le sihor lipnat azuk thlenga ni chuana lampanga bet dagona akwal chowa tin zebulun le marlampanga iptail ruama bet emekle neil wathlenga tin veilampanga kabul te ebron te rehop te hamon te kana te zidon ropui thleng rakina kal zela tin ramri chu rama ale tura khopui kulneya akwal pheya tin ramri chu hosa akwal phei zela achuana chu akzibram tuifin riatani uma te aphek te rehop te khosom nile panni akhoper tenen chung chuani asera thla te nam an chung ko zerzel an chanpual chu chung khopui tele akhoper te chu naptali ho chantura ruat tin thum vorvoi rukna chu naptali thla te chunga an chung ko zerzel bokin naptali thla te chunga tlule ta tin an ramri chin chu helep atang te zana nima sasua atang te adami neket le japni la tang te ya lakum thlengani achuana chu jordan ani ramri chu thlanglampanga asnot tabora achuka chuta tangin hukoka akala tin simlama zebuluna wathlenga tlanglama aser athlenga ni chuana lama judairama jordan na han thlenga tin khopui kulnei te chu zidim te zerte hamat te rakat te kineret te adama te rama te hazor te kedes te edrei te en hazor te iron te migdalel te horem te bet anat te bet semes te ni khopui somle pakwa khoper tenen chung chuani naptali thlate naman chung ko zir ang zela an chanpual chu khopui tele akhoper tenen dan ho chantur tin thum vorvoi sarina chu dan thla te nam chunga an chung ko zerzeli na tluta tinan chanpual ramri chu zora te estol te ir semeste salabin te aijalon te itha te elon te timna te
Ekron te, Elteke te, Gibethon te, Balat te, Jehut te, Beneberek te, Gad Rimon te, Me Jarkon te, Rakon, Jopa dep ram te ne nani. Tin dana thla te ram ri chuan chung chu awa pelani. Dana thla te chuan lesem anan beya an la a. Khandain an tibora la an neita a. Chuta chuan an ta nga lani. An pu dana ming choin lesem chu dan an titani. Chu chuani dana thla te nam man chung ko zirzela an chan pual chu. Chung khopui tele a khoper tenen. Ram sem an zauta. Chuti chuan an chan pual atana ram ri siam ang zelin ram chu an sem zauta a. Ti chuan Israel thla ten nuna fapa Joshua chu an zinga chan pual an siam sakvea. Lalpa thupe kangin Ephraim tlang rama a khopui dil timnat sera khuwa ngei chuan pe a. Tin khopui chu siama chuta chuan a omta a. Chung te chuani puithiam Eliezer te nuna fapa Joshua tele. Israel thla te nam chung khopui pa ten Siloa. Lalpa main biang na puanin kongka thum vora an ro chanata na an simtak te chu. Chuti chuan ram then chu an zauta ani. Bung som ni na hum him na khuwa te. Tin lalpan Joshua chu bia a Israel thla te hena hian in hum him na khuwa te siam ro khai. Mo siam manga in hena ka soito kha. Tu po shelawa mi lo thatpal tu chu chuta chuan atlan nu theidonia. Ti chuan thi sen phubala tu laka chuan in tan in hum him na niyang. Chung khopui te zinga a engai mo chuan atlana nga. Khopui kulkong ka luna avadinga nga. Chumi kho upaho beng shriata chuan a chanchin chu avatlena nga. Tinan ni chuan kho chunga an hnena an hruai lutanga. An zinga chen ve theina turin omna tur chuan ruat sakang. Tin thi sen phubala tuina ron chuan a thattu chu kuta an lo petura nilo. A thenom chu shelowina thatania. Tun main huat na nei silawa. Mi pui ma ro rel saktura adin male. Chung laya pui thiam lala omachu athi malo chuan. Chumi khuwa chuan omreng turani. Tin chumi huna chuan mi thattu chu ama kho chu nge. Atlan chua san khuwa ama in chunga nge chuan alut le turani ti in soyang che ti in. Ti chuan Naphtali tlang rama Galilee Kades khuate. Ephraim tlang rama Sekem khuate. Judai tlang rama Kiryat Arba khuwa. Chu Hebronani te chu an ruata a. Tin saklama Jordan rala Jericho wa chuan Reuben nam rama Thaler phai zola Bezer khuate. Gat nam rama Gilid rama Ramot khuate. Manase nam rama Basan rama Golan khuate an ruata. Chung khuate chuani Israel thla te zong le. Anzinga nam dang om te ta na ruat chu. Tupo mi thatpal tu chu chuta chuan atlan luwa. Mi pui te ma a adin zet ma lo chuan. Thi sen phubala tu kuta athi lo na turin.